e tua le alu ale tua le nganga pa ia amen ore matua le au le tusi sa fai taulina mai le fenga inga tuai ina se le ta ko elua su mare valu e o fa nga ina e foi ko se fulu mare ono mare se fulu mare fitu a fonga o te fai taulina na la leo ya kopo na moe o ia pape e moni baba e ai le ali de me nei ai o te le ilo o pepe ai o ia o pape o le mea mata o tia lava le nei e leo se mea ese le nei na o le fale lava o le atua o le fai tito a lava le nei o le lava mana tua tua e tusa mai fasi no wale tusi fai ta waso a pe fai a ia hoko a pe fai a ia hoko o ia hoko o se tasi leo toa manu ma tau taua ele ngata le tusi e kenese ma le whengai ngatua ai tūlanga ese fo i le tala fasol pito Israel ele tau taua la o na ua tonu ma sao la na mio ai ua tau taua Iakopo ina ua whao ngā ina ele atua mo le whātau nuina o lona kina ngata e ala i le amataina o lona nuku o Iakopo e lona tonu le whasolonga o ngā tamā o le nu o le atua lea na muli ane suia lona ingoa ia Israel a mata mai a Peraamo Isaako mai Iakopo ai mo Iakopo lawa ia mai lona whanau mai o se tangata finau e oi lava ina whaonga wala se ma whaitunga fiti ai o le mea ta ua mo Iakopo ia manu malo tusa lava PVVS ma tupu ai fe ese ai lea na iwa ina ia whao le tofi o le urungatua mai lona uso e sau i se awala whaitunga fiti lea na mafu ai o na solo ese mai lona ainga lea iele vai mo le tala sa tātou whaitauina mai kinesi lea ia ma whauwhau Iakopo i ni tua pātatua o ana ngā ioina lea ua ia tu ua lona ainga ma lona whasino manga o mea e tā ua le tangata ai ua alua mane le iloa pe tua manua maniana na tāhini ai le vaenga lea sa whaitauina whai ona whapea o le au te lenga lea po le tāo whainga o le ngā solonga o le o langa atoa o Iakopo mai le taimi wa tua nai le taimi nei ma le a ngai le numana o whea lawa e alu ia Iakopo ai o loo loto iai ma le atua le atua tai malanga o loo tui matangi olo ma whaatonu fo lau le malanga Iakopo au le fai upu a fai mamatua o se vaenga leo le taliatu o le atua a Iakopo i le atua e winga i lana miti pa mai ua laifo ua langona le fefe ma le popole Iakopo le tama finau ai ua suia langona ma manatu ina ua fesa ngai ma le mamanu siri ese o le atua ai leo le finangalo leo le atua e ala i lona awa i mai ele ina ia fefe le tangata ai o lona fatasi mai ina ia maua ele mawhanawhana o Iakopo a wā loo maua le popole ma le mautonu le tangata e fesanga i ma le atua e suia mawhauwhaunga ma whao sofia i moe ngā ruanga e wha ma ite ai mea lelei Iakopo le manatu mafa au leo wa sa ili mai ai le atua e whaatino lona finangata leo wa ia tautino na o le fale o le atua o le whaitotoa le ai le nang le fale o le atua ua tū lau ele i le lalolangi e ala i le ape wha
ma ua matala i le langi ae ma ifo ai a ngelu o mea e patino i le nofo ali o le atua au lea ua ia mana ia le tangata angasanga ata wa ai au whaamanuianga le atua ua ifo mai le langi a Iakopo lana au auna ma ua whae ina ai mai le atu vane nei turi loa mai o ia na uso e sa o whaamanuianga le atua e le fua le tangata pe le lei pe le anga ai o le mana ma le pule a wawa le atua nei au mai e le tangata o wha le tonu ina ia toe maua le mafutanga maia le mafutanga lea sa fifi e le alofa ma le wha maoni ai ua ta ai whawhala e le mana o lasi ma le manatu wha apito o le tangata ai o le whane leo le atua e mo ta kua inga lea ua toe wha manino mailo na finangalo o le tiute lea ma le ngā whatausi o le tangata o le abatu o le tauranga i le atua, o le whaafetai, o le whaamanu, ma le whaane e tangu. Awa o la ei o le atua. Le ala ua ia wheso tai mai e ala le miti. O le whaalinga, o le alofa tu noa o le atua malana pule au au. E ui le whaitonga fiti o Iakopo. A lea ua whaamanatu e le atua ia Iakopo folanga o manuia, puipuinga, malana tausinga. E le ngata e dana malanga o roa. Ai o luna o langa ato. E le oiloa Iakopo. O lo muri lava le alofa o le atua ia te ia. E tasi le na atura o le atua. E nate le tu la fua ia i o le tangata. A le si foi lea manu lauti o le tusia kenese. O le wala awa le atua le tangata uanga sala ina ia fulitua le lea. Ai usi tai ma fo iatu ia te ia. Le tangata e whesa ngai mamori mauina le sirisiri ese o le atua. E sui aino na o langa. O le alama le whaingata. Ma le loto maa o le tangata. E sui ai le atua. E le ia se whai loto. A o le finangalo whai tō tasi o le atua. Le ala walongo i tino matangi le leile whaalongo i Iakopo. Ma au mai le mautinoa ia te ia. E iai le taime to e fo ia ino na ainga ma le file mu. Le talia le tangata na se sa ngai ma le atua ma manu ma siri ese. Ma mai ua ia whaatuina le maa sa alunga ai. Ma ule suau. E whai ma whaailonga o le aua i mai o le atua. Mai ua ia whai ngoa fo i le mea o peteli. O lo na winga o le fale o le atua. O le aia abatu foi. Le se fuluai. O le se fulu pasene o na me maua. E whai maana taulanga mo le atua. Suia le maa e whai ma poutu. Whai ngoa le whanua ia peteli. Ofo foi se vaenga o le tamau ainga e whai ma taulanga. E tolu ni mea te tele o whai e Iakopo. E tali atua i le atua. E o le numero tolu le tu whai utaia. O le numero atoa. O lono winga e le ifa afa le tali a Iakopo i le atua. Ai ua tali ma le loto atoa. Le whenua ina e le atua o Iakopo fina wale i mea o le ola matei. Ai ua suluia i ave maa losi o le maa lama o le atua. Ua matala ino na maa fau. Ma fina ua iloa mo le vihinga o le atua. Au le ape whai e Iakopo. O le ata whaatusa o lo matala pere whai to o le whale o le atua. E wheso o tai atua i le tangata. E le ono sa taa mia ua tonu. Ai o le alofa tu noa ma le kule au le atua. Ai le wha maalosi fo i leo lo tau alanga mai le apostolo o Ioane i lau kerisiano o nukwese. Le tusi lea sa whai tauina mai le wherai kufo. I la tau o lo saisaitia ma whaapolonga ina e tara inga sise. Mai Ioane. O le alofa tu noa ma le kule au le atua. Na ia ofo ina mai airo na alupele e to atasi.
e tongi o laina a tātou o sa. E le ona wa tātou wā lofa I le atua, ai o ia lava wā lofa fua mai. O lea ia tātou whea whai. Ka tātou nuere le tai au. O lea fwoi se wha manatu o le tala le lei mo I tātou. O le atua pule au au matua wanoa. O le alamalo tātou wha le tonu. Wha tumutumu lima o na wha tino tātou tiu te mawhaiwa. E whapea fwoi le ola ofoi natu mo le atua. E sa ili mai lava ia mo tātou. Ngā lue pelo nā nganga I tutongo o tātou loto wāngata. O tātou tangata whina wale. E whapare pale mai lava lo nāro. E I taime po ia la tātou malanga whare whātua tua I pēau langa wale o leo langa. Ma tātou whesiringi ai te atua siri esi. Ua lalo ala tala le nei. Mau pēle tō pae o leo la taritonu I le atua. E na te letu la kua ina I tātou. E I taime la mona I leo le whāpai ma le whiungo fie. Solo muri ai leo la whātua tua. Taulalo tātou pae le atua tai malanga. O ia na te whātonu korau. Au mai le mautinoa e iai le taunu unga o le malanga. Tau nuku I le whane o le atua. Ai le mawhai o le taunu o tātou sā. Me ari aise ngā nuku e whātasi. Mane whi oe a. Maua le whea lo whani ma loto ngatasi. A ia fusia e le alofa. Lea ua sia le tātou whea ngai ngā crossroads. Pāwhitai mo mea uma. O tā penanga o sau niuninga e sa lani e le lau whonga pia. E leo kua o le langi le sila whanga le atua. E le pa ufua lo watu. O le atua manuia. Na te toi whātu tumu mea o whangau ngauina. Inona sosia malona ta mau ai. Whāsoa pai mo tātou. Pa manuia le atua I whaiwa matiu te o pēra iai. Pa lo le whai o le whaiwa. Pa whetai whai tāura. Tāga iane la ia ai o le tai. Tātou sa ili le atua. I lana whāsinonga. Ma lana taita inga. O le whātino ina o le tātou ngāria. Manatu ai le whai ngofie. Le tātou whetai iai ma le mātui. O le māngao le māpa lawe a au. Tātou wha moe ai le au ai ma le whaatasi mai o le atua o le au le ngāri. E mau ai lo tātou mā whanawhana, ma le loto mau lalo e whaatino ai. Au a lava mo I tātou, a ia whai ma vi inga o le atua. In this morning's passage we have read from the book of Genesis about Jacob. He is the son of Isaac, who is the son of Abraham. From earlier on in the scriptures, we know Jacob to be a very smart and challenging man. He would always try and win to get the best by any means necessary. He even cheated to get the blessings that were from his older brother Esau. Yet our passage is about Jacob on his way to his mother's family, and he dreams of a ladder right where he sleeps, that reaches to the heaven, and angels were moving either upwards or downwards. And he hears God's voice and God's promise to him. Here Jacob understands that God has always been with him and will continue to be with him to the end of his days. Here Jacob, a sinner and a cheat, had witnessed God's glory, had witnessed the majesty and wonder of God. The God of his father and his father before him was looking out for him. No matter what he had done, God was still with him. This dream changed Jacob, changed him for the better. For only God can change even the hardest of hearts or the strongest of will to do God's will.
Brothers and sisters in Christ, the message for us this morning is that as God was with the sinner Jacob, so too is God with us sinners. We are weak. We have our own trials and tribulations. Yet God will never forsake us. But it is because we have moved so far away from Him. But God is always near, always there for you and me. We just have to stop what we are doing wrong and turn back to God in prayer. For God will always be with us, no matter whatever we have done. O Yesu Keriso le atoanga leo le pule awao mo le alofa tuno le atua. Na ia whaamativa ina ai e ia lava. Maofo mailo na alopele to atasi e ola matangata. Olona maniu, olona to e tu manu mano mai le oti ma le tunga manu. O le ape whai leo whai mo tātou wala i mano. E ala le taritonu ma whaatu atua wha maoni ia te. Uma watu i le atua poto le vi inga le wha manu ma le whane tau. Nei se ia o le wha ubau. Wha ubau la. Ani. O le a tātou to e pese o wha ingoa ina i Jerusalema.